Nekkni d tamurt d igenni, nekkni d aggur d tziri, nekkni d iseɣ d wazal. Nekkni si ẓẓmeḍ d tayri, d talemmast deg ufyir, nekkni d ilel d wakal. Nezmer i tniri d tiẓgi, afus ur yettergigi, ɣef talwit nezmer i ccwal. Isem-nneɣ aqbayli d afsi, fell-i d amaziɣ d Ṛebbi, fell-as lḥif ad t-nezwi. Kkret akk ad ɣ-twalim, d nnuba-nneɣ ad ɣ-d-tezzim, ass-agi ad tt-id-nawi. Yessetma ayetma, azul fell-awen. Timlilit-nneɣ tis ukkuẓ, yal ssebt akka imir-a nettemlil, xas ma ddurt iɛeddan ndikali-tt ɣer wass n lḥedd, axaṭer llant-d akken kra n tlufa n tiknik, mačči n wayen yuɛren-aɣ. Ass-a nuɣal-d i wakken ad nemmeslay ɣef wayen iḍerrun dagi gar-aneɣ di tmurt taqbaylit, d wayen i ɣ-d-izzin deg umaḍal. Di tazwara, ad nemmeslay ɣef udabu amhersan yettruẓun aqerruy-is i wakken ad d-yaf tifrat akked tmurt n Leqbayel, mačči d ubrid n uzref, mačči d ubrid n ṣṣwab, d acu d timɛemmal, ad ikellex lɣaci, ad ikellex Iqbayliyen, ad sen-yini belli atan nexdem akka neɣ akka, i wakken kan Iqbayliyen ur teddun ara d ubrid n timunent, yakk d izerfan-nsen ideg ugin, gguman ad asen-brun. Di tazwara nenna-d, atenti tifranin i wid les députés. Nenna-d di tazwara d akken nekni ad negzem lvuṭ-agi nikat, ulac lvuṭ ulac, wa nexdem am akken i tt-nga yakan di tifranin tiselwayin yakk n tmendawt. 0% de votants ara yilin di tmurt taqbaylit. Deg wakken awal-nneɣ yuɣ, tamurt taqbaylit theggi iman-is ɣef waya, kkaten ad kellxen imdanen, nnan-as ad nesdukkel tifranin, les députations, les législatives, yakk les élections locales. Werǧin ttxeddimen akka. D acu tikkelt-a, i wakken ur seɛɛun ara zéro votant, nnan-as ma ad ruḥen ad votin lɣaci ɣef lmir, axaṭer yeshel bnadem ad immobiliser, ad iruḥ ad ivoter ɣef lmir, wala ɣef le député neɣ ayen iḍerrun dihin, yebɛed akk fell-aneɣ, u neẓra belli les députés ttxemmimen kan i leǧyub-nsen, werǧin xemmen ɣef tmurt taqbaylit. Ihi bɣan ad sdukklen tifranin-agi, iba ɣas dduklent, zéro votant, zéro voix ara yilin. Ur numin ara s udabu-agi, ur numin ara s unabad-agi, ur numin ara s uwanek n Lezzayer. Ihi, awal ad iqqim akken i t-id-nenna yakan, ulac lvuṭ, ulac. Yiwen usenfar i d-heggan diɣ ussan-a, atan medden akk la ttmeslayen fell-as, d akken win yellan d amagdal n lḥukuma, n udabu azzayri, un opposant, akka am nekkni, yakk d kunwi, ad sen-kksen la nationalité algérienne. Am akken la nationalité algérienne-agi d un privilège. Mi tesɛiḍ apaspuṛ n Lezzayer, anda truḥeḍ ad k-id-rren, ur tettɛeddayeḍ ara. Ɣef wayagi nekk ula nekkni nexdem-d apaspuṛ aqbayli. U nessaram ussan-agi d-iteddun ad yelḥu. La nationalité algérienne n'est ni un privilège, ni une calamité, il faut le dire. La calamité vient juste du fait que c'est de la colonisation i d-ixedmen l'algérianité-agi. Amrukan, amezruy n temnaḍt-agi merra, imi qqaren Tamazɣa, d win yeddan weḥd-s, mbiɣir ma tger-d tamhersa iman-is si tama n Fransa, tili ahat dduklen, ay llan imezruyen yesdukkulen iɣerfan, i ten-yettqerriben, yettemqaraben wa ɣer wa, i wakken ad xedmen yiwet tkagikat n tfidiralit gar-asen, u ad sbedden iman-nsen akken bɣan. D acu, ad nɛiwed d akken ḥala iɣerfan yesɛan tilelli-nsen, yesɛan timunent-nsen, i izemren ad dduklen d iɣerfan nniḍen yesɛan timunent-nsen. Win yellan ddaw uzaglu n wayeḍ, ur yezmir ara ad yeddukel yakk d win i t-iɛefsen, yakk d win i t-irekḍen. Ad ttdukkulen iɣerfan am wakken di taddart. Ttemyezdaɣen iɣerfan am wakken ttemyezdaɣen di taddart. Ttemyezdaɣen i ṛṛeḥma, mačči di nneqma. Ihi, ula d taluft n tsertit gar iɣerfan, lǧiran way gar-asen, ttdukkulen i wakken yal wa ad yaf nnfeɛ-is, ad yaf leṣlaḥ-is daxel. Mais ma ulac leṣlaḥ, ma d agella yiwen ad yers uzaglu ɣef tuyat-is, wayeḍ ad yesɛu anzel i s ara t-yekkat deffir i wakken ad ikrez, u yernu t-id-yettṣaḥ wara, ayagi d-kat, nenna-d wagi ifukk. Nḍegger Fransa, ad nḍegger ula d wid yellan ṭṭfen adabu u ḥesben tamurt taqbaylit d tin yettwarẓan deg ujgu ubarur. Mačči kan ḥala tifranin-agi-ni i bɣan, mačči d ḥaca la nationalité-agi kan i bɣan ad aɣ-tt-kksen, bɣan ad xedmen ayen iḍen. Mais uqbel, ilaq ad iẓer bnadem d akken timura ixeddmen l'apatridie, wid ittekksen la nationalité i tarwa-s, i warraw-nsen, i imezdaɣ-nsen. Timura-agi, ḥala les dictatures i tent-ixeddmen. Ulac deg umaḍal, ulac deg umezruy, win ittekksen la nationalité i wiyaḍ menɣir les dictatures. Nwala-tt di l'Allemagne fédérale, dans les années 70, yella yiwen ucennay akken, yiwen unaẓur, qqaren-as Wolf Biermann, l'Allemagne fédérale, l'Allemagne de l'Est, tekkes-as la nationalité, axaṭer il était opposant au régime de la dictature soviétique n lweqt-nni. U gar leǧnas yedduklen, timura ixeddmen l'apatridie, tessufuɣ-d imezdaɣ-is i wakken ur seɛɛun ara la nationalité, wigini kat sont condamnés par la communauté internationale. La production d'apatridie est un crime d'État contre ses propres citoyens. Bien que, pour ce qui nous concerne, nous, kunwi neḥsib ara iman-nneɣ d Izzayriyen. Nennuɣ ɣef Lezzayer, imawlan-nneɣ nnuɣen ɣef Lezzayer i wakken ad tt-id-ḥellin, asmi Lezzayer tamhersant n Fransa teffeɣ, tewweḍ-d Lezzayer nniḍen, nufa-tt d tamhersant fell-aneɣ ula d nettat. D amɛellem kan i ibeddlen. Zik-nni nettwali amɛellem n tidet, le patron, tura nettwali le contremaître. D win d-isbedd umɛellem i wakken ad isiṭer fell-aneɣ, i wakken ad iɣḍel lbeq fell-aneɣ. Donc, l'apatridie, hein, la déchéance de la nationalité d'une catégorie de gens dans un pays est l'œuvre d'une dictature. Ḥala les dictateurs i ten-ixedmen. Mais au-delà de cela, tura, imi tamurt taqbaylit akk tumen s timunent-ines, Ur teḥsib ara iman-is d tazzayrit. Nekkni nebɣa i wakken ad d-inin tamurt taqbaylit mačči d tazzayrit. Ad ɣ-kksen la nationalité, mais ad ffɣen deg wakal-nneɣ. Ur nettekki ara yid-sen, ur ttekkin ara yid-neɣ. Dagi kan, ad nebḍu s wawal ẓiden, ur yettili ccwal, ur tettili tazzla idammen, ur yettili leḥbas, ur yettili wacemma. Lwennas Ḥemzi, ilaq ad as-id-serrḥen. Ǧamal Azaim, ilaq ad as-serrḥen. Yasin Mibarki. Wanag, wigi merra, Iqbayliyen, ɣas tteffɣen-d s iberdan, s wusem lḥirak, ttɛeggiḍen des slogans. Nefreḥ imi lǧemɛa-agi, iḍelli, s teqbaylit i ttɛeggiḍen di Tizi Wezzu, mačči d s taɛrabt. Ayagi nekkat, au moins nḥella-t-id, d ayen yelhan. Ɣas akka, ttmeslayen-d s teqbaylit, amennuɣ-nsen, ɣas mačči d ɣef timunent i t-id-qqaren, ɣer udabu azzayri, ɣer wid iḥekmen, kra n wid i d-ittṣubbun s abrid, ɣef le MAK i xeddmen. Donc, ad sen-nini tanemmirt-nwen i wid akk i d-ittṣubbun s iberdan, i wakken ad nnaɣen s teqbaylit, mačči s wayen nniḍen. Xas ad argulen tizzayrit, neẓra belli targit-agi ur d-teffeɣ ara. Neẓra belli Lezzayer ur tezmir ara ad tuɣal d tamagdayt. L'Algérie ne peut pas se démocratiser. Donc, wid d-itteffɣen s abrid ttwaḥsaben belli ɣef timunent n tmurt taqbaylit i d-tteffɣen. U yerna yiwen seg ineɣlafen-nsen, yeɛni Ben Grina, i wakken ad d-nsemmi isem-is, ad k-iqqar nekkni contre wid d-itteffɣen di tudrin. C'est-à-dire wid i d-ileḥḥun di Tizi Uzzu d Bgayet, d arraw n tudrin, c'est-à-dire d Iqbayliyen. Xedmen-d racisme officiel gar Yiqbayliyen yakk d wiyaḍ. Imi Iqbayliyen mačči d Izzayriyen, ilaq ad steɛṛfen. Meqqar, on acte les choses, on accélère l'histoire, u ḥedd ur yenni ḥedd, nekkni ad nerfed tamurt-nneɣ, nutni ḍebbren iqerray-nsen, d wayen bɣan ad t-xedmen, d lǧiran-nneɣ, à côté, lemqadra ad tili gar-aneɣ d ayagi-nni. Et la déchéance de la nationalité ne nous concerne pas. Nous sommes déjà des non-Algériens. Nous sommes des Kabyles. Nous ne sommes que des Kabyles. Bien sûr, ul-nneɣ yewseɛ, ul-nneɣ yelha, irebbi-nneɣ yewseɛ diɣen akkit, nettqabal yal yiwen, ɣur-neɣ ul yelhan, nettɛawan. Nettak-d tayet i kra n win yenḍruran, d acu yewweḍ-d wass. Ad nxemmem i yiman-nneɣ. Win yebɣan lewqam ad izwir deg at wexxam. Ihi d tamurt taqbaylit i yezwaren akk timura, i yezwaren akk iɣerfan. Nettnaɣ ɣef wayla-nneɣ, mačči d ɣef wayla n wiyaḍ. Xas ma timecki neǧhed, ad nɛiwen wiyaḍ. Yiwen usenfar nniḍen i d-ssufɣen ussan-a, d akken le MAK, abeɛda, ad yuɣal classé comme organisation terroriste. D acu i d tuddsa tarebrabt? Une organisation terroriste. D tin ixeddmen lbumbat, ay ineqqen imdanen, izellun imdanen, ittfeqqiren iɛebbaḍ lɣaci. Werǧin nessexdem takriḍt si tama-nneɣ. Werǧin nruḥ newwet yiwen, werǧin nuker yiwen i wakken ad iqqir s kra, neɣ ad s-nexdem kra n wayen n diri. Le terrorisme, c'est quoi? C'est l'État algérien. Quand il viole des prisonniers en prison, quand il torture, mi ara torture yiwen ɣer la police, c'est ça le terrorisme. Le terrorisme d acu? Ad tessigdeḍ wiyaḍ i wakken ad brun i yiman-nsen, ad qeblen ayen tebɣiḍ. C'est ça le terrorisme. Mačči d s wawal ara tqennɛeḍ bnadem. Ad tḥettmeḍ, d aḥettem ara tḥettmeḍ, ma ur d-yexdim ara akken tebɣiḍ, ad t-tenɣeḍ neɣ ad txedmeḍ deg-s axeṣṣar. C'est ça le terrorisme. Et c'est ce que fait l'État algérien. Emmener Lounès Hamzi en prison, Djamal Azaïm, c'est du terrorisme. Mi ara ḥebsen tarwa-nneɣ, c'est du terrorisme. Il n'y a pas plus grand terroriste au monde que l'État algérien. Il se conduit en colon en Kabylie, iḥseb-aɣ d iɛdawen, le terrorisme est le sien. U yerna ɣas ad yebɣu ad tt-ixdem akkagi kat, yeẓra belli leǧnas ulac wi ara yas-ifken tamawt, ulac win ara iqeblen i wakken d imagdayen werǧin rfiden leslaḥ, ad ten-semmin les terroristes. Les terroristes d wid iresman, les Zouaves. Izwafen, oui, wagi kan c'est des terroristes. Ha, wid yekkaten i wakken ad nɣen Iqbayliyen, wagi c'est des terroristes. Neɣ d wid ixeddmen diɣen akkit pour l'apatridie. Ha? Am akka i d-nenna, ad aɣ-kksen la nationalité. C'est exactement ça. Donc, le terrorisme, ay atmaten, ce sont ceux qui gouvernent. C'est la mafia militaire qui prend des marionnettes comme Tebboune pour faire une façade civile pour leur pouvoir. Ddunit akk walan-tt. Yiwen ur asen-yettak ara laman. U nutni gar-asen am uccanen, wa itett wa. Am lḥut di lebḥer. Ameqqran ad yečč amecṭuḥ. Wagini, c'est ça la réalité du pouvoir algérien. D axrad-nneɣ ɣef iman-nsen, d acu? Meqqar am lukan ur glin ara s tarwa-nneɣ. Lounès Hamzi est l'otage d'une politique d'un clan contre un autre di lḥukuma n Lezzayer. Ce terrorisme-là, nous devons l'abattre. Et je compte personnellement ad greɣ tiɣri i wid akk iteddun deg iberdan, ula ɣef Lezzayer tamagdayt, i wakken ad ssutren tilelli i Lwennas Ḥemzi d wid yellan am netta. Wa ad as-iniɣ i yiwen am Dermuni, d akken yesɛa tissas, am Walid Neqqic, i wakken ad d-yini belli il a été torturé, u xedmen-as axettar asmi t-ṭṭfen ɣer lḥebs. Voilà, la torture, c'est du terrorisme. Wigi nekat, ilaq ad ẓren akk medden, il n'y a pas plus grand terroriste que ceux qui gouvernent l'Algérie. Wanag nekkni, walit-d, nekkini ad iliɣ d terroriste, ad nɣeɣ albaɛḍ. Akken i s-yenna akken De Gaulle. Yenna-yas mačči d ass-agi i ssawḍeɣ 70 iseggasen. Yenna-yas mačči d 69 iseggasen ara d-uɣaleɣ d adiktateur. Amer kan lliɣ d adiktateur, tili ttwassneɣ bien uqbel. En tous les cas, deg wakken yebɣu yili lḥal, imeḥbas-nneɣ ilaq ad ffɣen, ad sen-id-serrḥen, u aql-aɣ nessawal i leǧnas akken ma llan, i wakken ad d-gren tiɣri. Ula d nutni. Amnesty International, mačči d tin n Lezzayer. Tin n Lezzayer tenza. Mais di tmura tiberraniyin, di tmura n l'Europe et l'Occident en général, Amnesty International d win yesɛan tilawin d yergazen yettnaɣen ɣef izerfan n wemdan u yesteɛṛfen s Lwennas Ḥemzi, d argaz, d ameḥbus n tsertit, u ilaq ad s-id-tserreḥ Lezzayer. U ad asen-iniɣ i wid akk iqeddcen di lmak, i wakken imeɣnasen n tilelli ur ttruḥun ara lḥebs, ur ten-sɛeddayen ara di ccreɛ, ama di tmurt, ama di Fransa, ama di Marikan ufella, c'est-à-dire ama d Kanada neɣ les USA, ad sen-nini tanemmirt-nwen ɣef wayen akk i tqeddcem, d ayen ilhan, ad d-yeggri deg umezruy. Mačči d amigi yessusumen akka merra zdat lbaṭel. Nessen aṭas yessemɣaren imi timecki d iɣerfan nniḍen, neɣ d iɣerfan nniḍen, mačči d iberraniyen, mačči d iqbayliyen. Ssemɣaren iman-nsen, ttkundanin, ur ẓriɣ ara n wacu, toutes les politiques répressives du monde, mais timecki d-awḍen ar Leqbayel, ssusumen. Ad sen-d-smektiɣ yiwen n wawal n Martin Luther King, twalam asmi iruḥ ar San Francisco, iruḥ ad ṭṭfeɣ la photo ar tama-s, deg winat di lmusée-ines di San Francisco, yenna-yas di taggara, mi ara nessiweḍ ar izerfan-nneɣ, ara d-nettmektay, mačči d awal n wid i ɣ-ittruẓun deg wayen iɛeddan. Ad d-nettmektay asusem n wid fi nettkel ad d-gren tiɣri i lbaṭel, ɣef lbaṭel yeḍran yid-neɣ. Donc, ula d nekkni, ad necfu kan, ad necfu ula d nekkni ɣef wid yessusmen ass-agi, ur d-ggaren ara tiɣri ɣef Lwennas Ḥemzi, neɣ ɣef imeɣnasen n le MAK, ttawin ar leḥbas, ar les commissariats, kkaten-ten, u sɛeddayen-ten di ccreɛ di lbaṭel. Ayen yeɛnan le MAK. Le MAK d ajgu n weɛrur n tmurt taqbaylit. Netta i d ul n tmurt taqbaylit. Netta i d ṛṛuḥ-is. Kkes le MAK, ma tekkseḍ le MAK, temmut tmurt taqbaylit. Yemmut uɣref aqbayli. Ulac wi ara yawin isem-is. Ulac wi ara yawin tiɣri-s. Ulac wi ara yerfden anay-is. Le MAK yettnadi ɣef timunent. U yettnadi tadukli yakk d Iqbayliyen ɣef lsas n timunent, ɣef lǧal n timunent, ɣef idra n timunent, mačči d ɣef wayen iḍen. Wid ara d-yasen ad dduklen yid-neɣ, d nekkni i iǧehden aṭas, d nutni ara d-yernun aman i wasif, i wakken ad niǧhid kter, wa ten-nawi ddaw iferriwen-nneɣ, wa ad nḥareb fell-asen, wa ad ten-nɛiwen ad kemmlen ar zdat. Mais lsas, abrid n timunent, d le MAK yakk d timunent kan i yellan. Ulac n tifrat nniḍen i tmurt taqbaylit nnig ubrid n timunent. Yal yiwen ad t-iger deg uqerruy-is, yal yiwen ad t-iẓer. Nekkni mačči d wid ileḥḥun ccɣel iselman, ad tzigzagin deg ubrid. Ala. Nekkni nesɛa yiwen yiswi, nettruḥu srid ar ɣur-s. Ur nettwexxir ar ddaw ubrid, ur nettali ar nnig ubrid. Donc, wagi kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayagi-nni. Donc, s'il y a union des Kabyles, elle ne pourra se faire que sur la base de l'objectif d'indépendance de la Kabylie et autour du MAK. Tous ceux, toutes celles qui veulent aller dans ce sens, ils sont les bienvenus à notre niveau. Ma d agella, c'est des tractations secrètes n lexdeɛ neɣ n tqellaɛin, ẓret belli werǧin lḥiɣ di tqellaɛt. Werǧin qbileɣ tixidas ad ttwaxdament anda lliɣ. Ḥemmleɣ tezdeg deg waya, ad nruḥ srid ɣer wayen nebɣa. Win fi teffeɣ ad isdukkel iɣallen yid-neɣ, ad nsuf yes. Win uf ur teffiɣ ara, ad yawi abrid s-ihwan. Llan agad yebɣan ad xedmen tadukli yid-neɣ, mi deg uxxam-nneɣ. C'est-à-dire, nekkni nesɛa lḥara weḥd-neɣ, ad d-asen ad aɣ-ṭṭfen ciṭuḥ. Alors que lisaɛ yella anda nniḍen, ad bnun axxam, ad bɣan ad bnun axxam iman-nsen. Ur asen-nekkis i yiwen, i wakken ad yimɣur anda nniḍen. Acimi ara d-iruḥ ad aɣ-igeḥḥez di tlemmast n tɣerɣert, i wakken ad yeṭṭef, ad iḍleq iḍarren, nekkni ad neqqim ddiq? Ala. Win d-iḥellan kra n anda nniḍen, awi-d ukan. Nekkni ad as-nini, bravo, tanemmirt-inek, d ayen yelhan i txedmeḍ. Mais, i wakken ad d-tiniḍ, eǧǧ-iyi-d ciṭuḥ deg winat-agi, umbeɛd ad k-iniɣ, wexxer ciṭuḥ syenna, abrid-nni diri-t. Ala, nekkni newwi-d abrid, neẓra d acu i nebɣa. I nebɣa d timunent. Ulac ayen nniḍen. yal yiwen ad t-iẓer, win yebɣan ad yeddu i Rebbi neɣ annect-ilat, win ur yebɣin ara ad yeddu, Iṛumyen qqaren, à l'impossible nul n'est tenu. I uwezɣi, yiwen ur yettuḥettem. Azekka, ad d-yili, mačči di Stalingrad ara d-yili unejmuɛ, maca di la place de la Bastille. I wid akk ara yessutren ad d-ifken afud i userreḥ n Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Azaim, timlilit di la Bastille, lewhi n 1. Donc, timlilit-nneɣ ad tkemmel. Neẓra nxeddem kan lḥaǧa, leḥwayeǧ, ur tent-id-neqqar ara, abeɛda deg wayen yeɛnan la diplomatie, mazal-aɣ nettemlil isertiyen n Fransa d wanda nniḍen, d acu ur t-id-neqqar ara, nettraǧu ar tettimɣur taluft d wamek ara d-nerr, ara d-nberreḥ s wayen yettwaxedmen, mi ẓert belli ur neggan ara deg waya. Ad greɣ, ad ceyyɛeɣ diɣen akit sslam, neɣ azul i waytmaten-nneɣ Imaziɣen n Libya, yakk d wid n Azawad. U ssarameɣ Icawiyen, Itergiyen, d wid Imẓabiyen, d wid ara irefden iman-nsen, u ad ssutren am nekkni timunent-nsen, uklalen-tt, sɛan azref i wakken ad sɛun timunent-nsen, u ad ḥekmen iman-nsen s yiman-nsen. Skud ur ḥkimen ara iman-nsen, c'est du colonialisme. Ils subissent un pouvoir colonial. Donc, i wakken ad nruḥ takkit ɣer timunent, ɣer tlelli-nneɣ, yal yiwen ilaq ad irfed iman-is s yiman-is. Icawiyen ilaq ad ssutren timunent-nsen. Itergiyen ssutren-tt yakan. U ssarameɣ d wid ara ikemmlen deg ubrid-agi, deg wayen i ɣ-yeɛnan nekkni, ad d-nefk tayet ayen mi nezmer i waytmaten-nneɣ Itergiyen, ad nwelleh iberdan akken nessen, i Imẓabiyen, d aytmaten-nneɣ, u Kamal Ddin Fexxar yella d ameddakel-iw, ad isgunfu di talwit, u ad iniɣ i Yimẓabiyen akken ma llan, d akken tamurt taqbaylit d weltma-tsen, mačči d tin ara ten-yeǧǧen. Aql-aɣ ar tama n wid akk yettnaɣen ɣer tlelli, ɣef tlelli, u tamurt taqbaylit tebɣa ula d Izzayriyen, wid yebɣan ad qqimen d Izzayriyen, ad idiren di tugdut yakk d talwit. Am akken nessutur nekkni ad nidir di tlelli, di timunent, di talwit yakk d tussna. Ad nettḥarab ɣef izerfan-nneɣ, ad nettḥarab ɣef tarwa-nneɣ, u ad nekkat i wakken lbaṭel ad yeɣli, adabu amesbaṭli amhersan d win ara nekkes ɣef tuyat-nneɣ, u nekkni, tarwa-nneɣ ad s-nheggi imal i s ara nzux, wala deg iẓekwan-nneɣ aseg ara nemmet, ad d-nettmektay d akken nexdem ayen yelhan i tarwa-nneɣ. Ǧǧiɣ-awen talwit.